Bryn Jones dwi, byw yn Borth ers ta 40 mlynedd. Dwi yma heddiw i gael gradd Anrhydedd gan y Prifysgol ac dwi yn go chuffed i fod yn onest. O gyn ifanc o Gaernarfon, cofi dre, dod lawr yn y 70au, 71 efo'r teulu i fyw yn Borth. Dwi wedi gweithio rhwng Gorllewin Cymru a Caerdydd, Coleg Celf, ers blynyddoedd, a 30 mlynedd wedyn yn adran fel strategol, allan yn Uned Iechyd Meddwl, y Cyngor Cyflogadau Cymru, a wwan yn datblygu cymunedau efo pempacau, fforwm pempacau. Dwi'n meddwl mae'n beth mawr i fi'n hun yn personol, ac hefyd i'r teulu hefyd. Mae pawb yn licio pat bach ar y cefn, dwi'n meddwl, rhyw ddwrnod, a fel ti'n dod i diwedd y yrfa, fel fi, dwi'n go chuffed, mae rhaid fi ddeud, ia. Ond dwi'n meddwl hefyd, mae'n danos, dwi'n teimlo ella bod fi wedi trio wneud dipyn o wahaniaeth i unigolion, i cymunedau, i grwpiau cymunedau dros y blynyddoedd. Ac mae hwn jyst danos i fi bod pobl yn gwerthfawrogi hynna. Ac dwi yn go chuffed.